Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A dorpu Guyaba na ini wi dipi buskondre na fosi wan di kisi wan fu den pinmasin nanga san yu kan puru moni fu ala bangi. A tapu 31 yuli di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga teki presidenti Ronnie Brunswijk teki na masin disi na ini kobroiki. Den meki wan pikin opo-opo, èn so Guyaba teki en presi leki a fosi dorpu di abi na sortu nyun pinmasin disi. Den pinmasin disi sa de feni a tapu wan syatu pisten na ini iniwan presi fu wi kondre. Den tapu wan pisi fu Van Hogeruitstraat bigin fu 1 augustus di psa de. Bigin fu a ten disi te leki a tapu disi kba, dan yu no man koti kmopo kon fu Kankantristraat go na Retsei na Van Hogeruitstraat. So owktu yu no man kmoto fu Van Hogeruitstraat naki na Retsei go na Kankantristraat. Leki fa un ben taki a fesi kba, dan a tapu fu a pisi pasi disi bigin fu 1 augustus di don now baka den tapu en. Èn o ten a o opo na tan yu mus tan arki Nyunsu Koranti luku dosu nanga konkru dosu. A wan pisi kba yu yere taki lanti e sponsor iniwan sma di abi stroom fu pai. A sponsoring disi wi e kari objectsubsidie. Dati wani taki iniwan sma e kisi en. Now a sa dribi go na subjectsubsidie. Dati wani taki den sma di abi na sponsoring na kraka fu lanti disi fanowdu fu pai den stroom, den sa kisi en. Den di abi en trutru fanowdu. Bigin fu 9 yuli di psa de, dan den meki wan bigin nanga a puru fu objectsubsidie go na subjectsubsidie. Dati wani taki 133.000 oso den sa gi subsidie ete. Dan safsafri den o broko en puru go miti te leki den mofina wan di trutru trutru abi en tranga fanowdu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.